filosofio aurelio. Do tiu ne gravas. Kaj la vero ne estas sole la propraĵo de kristanismo, budismo aŭ islamo. La distingi en la vero ne estas grava. Saluton al ĉiuj. Mi estas Gian Antonio el Italio. Estas tiu estas mia unua universala kongreso. Mi lernis Esperanto nur ekde kvin jaroj, malgraŭ mi estas esperantista ekde pli ol kvindek jaroj, ĉar mi decidis lerni Esperanton kiam mi estis dekunua jaraga. Sed mi atendis kvazaŭ kvindek jaroj antaŭ lerni ĝin. Instruas la paroligan kursojn je la meznivelo dum la ukoj jam de dek sep jaroj kune kun mia edzino Katalin Kovacs de Edukado.net. Ŝi donas, ŝi gvidas la kursojn por komencantoj. Ĉar fakte miaj kursoj estas paroligaj kursoj, por ke la homoj de diversaj naciecoj povu vere diskuti. Kaj mi elektis por la kvar sesioj kvar diversajn temojn. La unua estis amikeco kaj amo, la dua estis plibonigo de la vortprovizo, la tria estis, se mi bone rememoras, la objektoj kiuj formas nian mondon, kaj la kvara estis la granda bankedo de disiĝo. Donis kelkajn konsilojn por pli facile lerni kaj por stimuli sin kaj mi ankaŭ kunĝuis la kursojn mi mem. Cosa cabele, cosa cabele, cosa cabele, cosa cabele.